Ad tiliḍ tettidireḍ akked yiwen. Ur d-qqareɣ ara d aberrani, ad yili d gma-k. Kkes-d d acu ur d-yerri fell-ak. Ad k-yini teskiddibeḍ, ad k-yečč, ad k-yaker, ad k-yessames, ad k-yessusef, ad isenned fell-ak, ad yettkel fell-ak, ad k-yenker. Ula zdat lɣaci ad d-yesban ddɣel-ines ɣur-k, ad yettasem seg-k. Lḥaṣun mačči d yiwet akk. Ulakken ahat keččini ad s-tsamḥeḍ. Xas akken tsamḥeḍ-as, mazal ad ikemmel ur yesteɛṛif ara s ssmaḥ-nni-inek. Asmi ara temmteḍ, ad d-ibedd nnig uqerru-k ad yebdu, ad yettmeǧǧid tasa tamcumt, am akken tɣaḍeḍ-t. Zdat lɣaci, imeṭṭawen, axlul ad yettmeǧǧid, ad yesserɣ akk axxam, am akken tɣaḍeḍ-t. Nettu lḥal, wissen d acu t-yeǧǧan ad yettru akken, neɣ imi iwala kan akken lɣaci, akken nga nekkni. Di ddunit, ulac wa k-irefden, akken kan aslen belli temmuteḍ, dɣa din ur iban d aɣaḍi, neɣ yerra iman-is zdat lɣaci.